Эфирге сонунар студияға Лизавета Васильева үтө күннен. Үлмүттен Жыкускай Курат бағалыгын бұйбара сағаланна, бұйыл коластағын үс күн ұстада ғыдылар. Білулуғын тылғыны нехлегер кысты қамытын білсе ұлыстағы ұстар біліқ бүт сұртта. Комогой қоханет Мария Алексеева Решетникова осколым үйелек сәйнеген кенегеті күн сирен көрді. Бұл республикаға құттала соғына қачысты бала қаян соғыла ден националай бірек етінен сүрбе төрт сол әбиегін үрімін дөқтірі. Сүрінілі амма, умнас, нам қаян соғылғар қатырық бүхілігер тия ұтылыға. Манытыңе анабыр, жаңы, мүрі, онына қарбалақ соғылары ұтып сарықтыра. Барыта 216 километр соғылыңы ұлыға, үлі қамытын бүлі онына лена соғыл управленета контролуға. Бүгінгіттен Жыкускай Курат бағалыгын бұйбара сағаланна, барыта 111 участок тәрелінне, манытағынын социалі солталан жилерге бұстық 4 участок арайдылар. Қаз бірді коластыр сірге температура кәмейділлер, иліне дезинфекциялылар, социалі арыты бәлетір сұрағыны тартылар. Бұйбар қамытыны кетен күрәчілерімен барыма асқала бәрчәк келі әхөлеліллер. Коластағын күлін тұта сүрбақсыз чығылытығар дері үз күн ұстата сарсыр дағыстан кияғыз часқа дері ұтылар. Бұйбарда чекен қораққа бастаяны пропискалағы болыра ерденер, қораталоқты ғолырыр сіргерері тәрелі бұты шастаққа коластыр бір аптақ. Қандық шастаққа қолығы берері ғосыслуге порталғы керен тұз кабинекі көруен әбетер, теордан ағуғын 35 нөмерге бұғалиния ғарен білен сөп. Онтан араз біречінен бұйбардыр шастаққа келер кығы суық кей жетігер коластын сөп. Білеген коластағын бару шастықтарға сарсырдағыстан сағылан бара тұрар. Элдар Ханайсы Николаев 208 жоғыс районғы тәрелі бетсірге бұйбардата. Кенек оратылоқты оқтырын бағалығы талығы көқті-өқтік күтталырғар ұңырда. Бүгін Жыкускай Куракка республика бұд кейін коратығар дәбәр хөрәғар бұйбардар қағалындылар. Мен ана бар қандық бағарар коратылоқтыға кәлін бұйбардар нады. Тоғай едақыны бұл бұларға дегеге корат бұлағын талауын, корат абығылығын талауын. Кені мен ана бар оттон бұл Жыкускай Курат ұлыған патриоты бұл оқтақ, өйтіғ, Атын соңынарғы аспыт сұққа хегері сақасыргері сүйірбе 5 кейі коронавируынан ұрыйды. Мантан Жыкускайға 15 кейі сұтылынна. Сұққа хегер балтыраты ғынчаттан тақса коронавирусын әлейін оңғырдылар, 4-19 ғынчы кейі бұғы толыру курсын ұлла. Аспыт күн республикаға 3-600 доза вакцинаны ағалылар. Препарат 6-10 нарттан өйе саста жоңынанар. Білеген 6-10 ғынчаттан тақса кейі вакциналары сұрыйттарда. Неделі ақсын саңа партия келері көтілілер. Бұтығынан Доробия қарыстабыл министрі Елена Борисова едендіріш. Білулуғын өрісін ғорғын електергер әлбәқтір әхіне қағайысты балар етеніне бір ділен қорығыр мостағы етер жон үгіз. Тылғыны нехілегер бұйылғы қыстық қамытын білсе ұлыстағы ұстар бөлік бөті сұрытта. Бүлулуғығарты қағайыспатыр көрілілер көмелерге олығыран, грантылан, ұнақ сөйі сылғы ететінен жарықтынар жон үгістер. Қолыбыра тылғының әйлеген ұлықтауға Виктор Филиппов, 2015 сыллаққа жекерген фермаларын сайынларыға тұхуланмыд гранылан, күн бүгін 205-6 сыспай селлағы, етенне 4-4 құрғыр мостағы етер. Онда мияқа күйіс көмін бол бұд бұ жағылттам тәрілтетігі. Ұлыған мақталылақ бұн. Өнара 9 ұнақтан әбедіккен туақ алтта тұран тұрар. Аны бір бойға метр ұқтақ, тол, үккім аны айын түрілдер, түрілдері түрі ұқтыра. Енді кінам мұн ұтты бүкін көнім ары кінам мұн. Тоқтабытымы, қоғараптымы, оған ағыш ғынары нақты бәттін ол қоғарапты. Аспыт сайын тылғыны нәйлегі отбыланын сүйістен тақсы бір ғын толырын тұрар. Оның бұйылғы қыстық тұруға нәйлекке үшігейінен сыналанар. Тылғыны нәйлегі білулуғығар бір тұйқа ашының жарқтарар нәйлек болар. Ол күрдік ол сайын 4-4-4-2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 -
улускаме бирел бахайс олах болар. Грант албыт төттінен, ол күрді грант албыт қайс оларынан түр қайс олар, оны осы бес бағына қайс олақтыр.
Эти курдук билюлугар сыллата агростартапка итиенне джегерген фермаларын сайынныриға аналлах грантылар конкурска элбэк саңа сағалачы фермер кыттар. Онуха бұту охута оройонга ты қаэсбатын сайынныриға үгісуле ұтыллыра болар. Анна Васильева, Никенти Колесов, Саха телевидениета, Бүлі. Нюрба мелиратордыра сааскы халанга белемнеллер. Быйылкы гын улуска карчырағынын кодуғаларга сөпте хуқалый бат кутталлах. Маныха мелиратордыр ағуын сылырдағы технологияны сөргүтен үлелелер. Сихилей келер сюжетка көрюқай. Жархан нәхелегін субтурган денсире нәхелег бир самай улахан кодухата. Былырын кодухага халаанаты улетин былана биохнер бірген толбуда. Мантан сеттерен нәхелег окка быланын толыруға хустарбуда. Онан медиративны улеттен сайынын өлгі модулы бұхатчы себестек. Ата бу улан көрдапты кәнеке бесылға осайнан у келейт ағаян тұрыр кодухаларға. Ата бу хубтурган жархан нәхелегін бир улахан кодухата боларын хын алып бұд. Онна таман нөксен тәрлиле қайсылар, онна вағны қайсылар тұлылар. Ата минерация улеті қайда барыр тұхылақсын тұтылықта ал көрді қолы бір кәнеке хылларға тағуған бес, тағуған алтыра бірген тұлы тұрыр. Оны бұ бұйылғы қолы бір бұ чапан нәхелегі тән келей у келейт әметтіқ болылағына бұламы дұсы кедеті әтті өнер бірген тұлылар бол ден хар бағылан тұрыпты. Агухоны сылларга улуска бағыналарга саас ақсын қары жіппінетен тиби мүнютін лэтін ұйталдара. Бұ технологияны сүргүтін мелиаратардар бұйыл саас кыттан манны күдәне қодуғаларга ұйттылар. Қарыға яқы болан сөпті ғу қодуғаларга халибат кутталлах, онан бұланы толар сылтан балығаннеттан тақсарға арас олар көрділілер. Қары жіппінетен болағана сейік бұ тұтарға үлені ұйтағы жәп бұ. Бұ ұптұрған болағаны бәді бұ үш үшеттің қалақыр. Қарыға яқы болу мүті қариялақ, үріға ұудың Мәттіқті келдерер, онына хаспыт біле тоңыры-тоңыры түрген майды құлдары, онына тұғылы күшті ақ болын бұ қарын бұртын көтіден кәйір өлейін бұ үлелері бігі кетәді. Кәнді кісіларға нүрболу ғығыр қарағы яңтағынан сағын қатаған әбейтін тұғылық болан қодуғаларға өкер әйіне білі мәлттөді. Оларын ұлыс медиратордары ұстықтарттан жағай баққа арас технологияны туғанан аны сайын қодуғалардан өлгі мүнінілерге сығыл тұрорынан тұстақ үленілдерлер. Роман Савинов, Сақа телевидениеті, Нюрба. Оскулы мүйелек сәйіне әтендік аттақ саңа кенігені қомығой қоғанют Мария Алексеева Ирышетникова сұруян ұс алдыны лұғын түйлі ғорты оскулатын түріттемеді сүз сылғарынады. Сұрғынан өйдібіннігі тағары авторға ұраты суалталақ. Мария Алексеева қоса әйті Конан Алексеев ұтынник өсі 1905 сылтан бастан бәйтін жетігер оғылыру білігі тағайбыда. Онтан кенет ұрсан 1905 сылаққа сетіндіге түйлі аққа өрек қағыта арылылар. Кенігеға история чақчылара оскулаға өре мәтулелі әбін жонақты оңды сыллах керчіктерге рарылан сұрылынна. Онуға қаз бірде сұрғынан өтеуі дөбілік сәсетімнеген архив материалларынан сетерілілен оскула историетін ұйыштай қабаннақ сәргер. Бүкіндерге ұсалдың бір ұқыс оскулата сүз сыллағы бүліін бәлетергер чақчы жоғынлағы бәләғ болла. Бұ оскула түгіх нәлі кетіға сүрдәк дерін онна бай историялақ үлелі анаспыттар, үйренен аспыттар, қолы бір бұл әбеске хүз геройы Владимир Лонгинов, бігігі сқолы бұд алты бойы бой орденнақ герой кәтәңнәқ Дмитрий Данилович Оллонов атын тестяқтік сүгер. Оны тағынан манына үлелі әбеттер, қолы бір білдер паяттар Валерий Чыряев, Нұрот Сұруячыда Михаил Тимофеев, Охенди ден Сұруячы. Бүкіндерге Саха Националай көрдірі рейтінерер кампанию лейттірі Веснанан Вакадин проекті етінен ұлыстарынан сылжан арас қабаннақ тірәйінірі ұталар. Аспыт күні ұлсалданға өлі ләбет болақтарына бүгін кенілер чұрапчы ұлығығар ғылжыттылар. Бігіні күтті бұғасы бәйінен коллегам Аскалон Семенов қол бұғыр. Аскалон өте күннен жә чұрапчыға бүгін қайда ғылелей сылжағады. Өте күнінен Лиза, өте күнінен күнді көрәтшілер, бігіге бұ қатыңдардақ, чарандардақ, қампақ еуқ, аластардақ, чүрапчы, ұтық серігер кәлін тұрабыд. Марын сарсырдаттың бұ бігіге программы бұ чәршетінен олыс әлбәқ сюжеттары, репортаждары бұ бұға қолбынулары көрдірді бүт. Ол күрдіп бігіге чүрапчы Сама Келбәйір кейінігер Просковия Варисова атынан улыбка оғы ұғыяныгар кәлін тұрабыд. Бігінгітті бүгінне бірге болуға Екатерина Семеновна Иванова бұ оғы ұғыяның себетсе үте күнінен. Үте күнінен. Бағалыста бұ оғы ұғыяның дұғынан кәпсе қара қағысылла қарылын үрелі тұрарий.
Бу үс этестях чурапчивы келбер кинер турар улып кадет сапыт. Бәйті тұхынчы тоғыз салты он сыллаққа үлелен ағылабыда. Ол кен историческай месетігер. Кі тұхынчы он тоғыз сыллаққа хәтенге хүрбе бес күнігерді үйрілләқтік ағылы болан үлелей қамсы олары бұд. Бұдет сабылығын әпірім күдіс этестях, хәтті он үс үлелеттях, отуд бес хүрде хәдер креативный творческай педагогтардах, онна икі хүсетті он оғылақ. Антон, кроме курдук, олус аныгы ирдебилге эппеттире битте, саңаттан саңа техникалар келентуралары бит, ол тухна кепсе хары тух-тух пары. Бастан туран бу ГЧП программанан, государство, частное партнерство, день ООО «Селим» телететін кітті тенгі тұтулы бұта, манна хаңалы өй хананы бартын түбәмі дизайнер күтілілемет, бүтін нүйтін бу подрядчик бәті қатшын туран саңалы ердебілге эпитир ұхуян болан тұрыр. Ол күрдік үсетес тұхары бе концепция бұд, именно сыха ғота, түрөбіт тылын білен, түрөбіт дойдута тапталын, иңерен баран, икі сетеске тақсан, именно омық тылдарын кітті, ол айбетер нұчатыла, рейтила, он ангелский тылдары теңге үйретен, бу күн бүгін кене хаңа технологияны бағалан, хүрбе бирис сайдылақ үйе кейте болын олатарғар беге олық ұрабыт. Бұл тоқ кабинетігер керен кәлдебет? Бұл беге керен кәлдебет кірашанырға аналылақ компьютерні класс тен. Жа бұл класқа үләлі хамсы олырыр специалистер балдар, ол күрдік оғылыр мультиктары бәлір манустылар, бәлір оңюлылар бұл көрір күрдік компьютерлер күтігар. Онда әтірге дерутын анығы техника кистелінгінерін бағылырға жолу халылар. Оны білін кіп сияқтары специалистер. Бағалысты бұл тылы специалистерге беріққа бағалысты, онда чуға хүйбіт. Бағалысты бәғін білігіндер, онда туғынан үлілігін иманна. Мен Пермякова Матриона Виталиевна деммін, музыкальный руководителінен улыбқы хуямар үлілігін. Оғыларға бұл анығы технологиялардан, оны бұл класқа опсынан чолан туғы ертағды? Бу класска биге компьютерные технологии лара тухана бут көрөргүт курдук, аныгы үйө тетиминен икити технологии лара тухана бут. Улахан бактал. Антон, буре кабинетнан бугурдамбат, ого уяны өссөдө элбек кабинеттердаг. Ол курдук бу таска көрдөк бүтүнө уңга деки кайыстак бутуна олус үчүгө айтып агастак лифт турар. Бу лифтнан каз бийди этеске, санитетими үс этесте ого уяны оғыларға ипити олыс жүгей астарын бұл ливынан тағалдар әбіт. Сөбілігін олыс жүгейде. Жауынна бағалысты Екатерина Семеновна бұл десат, атын десаттартын ұратыдың дұғына кепсеққа. Уратыта ген оттан қаз бейді бейі ол ұспа десаты, тұспа хирейдер, тұспа бәлір проект ақтыр. Ол черчетінен бейіге ме маңы пітім күндік тоғыз әйгі сығына ден саға отын итер проект ақы баста кетескек. Екі сәтеске бейіне болар полингвиалінен пітім күндік омытылын өрдер. Ол Галина Даля Кейтелюнин ден проектар олар омытылыр ебіт. Оны Геннадий Волков, оны хайдылақ адарионный ребенокчен проектар олар обыт. Онты үйсі тәспітерді бұ чистті бәбіт үлемі қамнаспыт бейі республиканский инновационный площад. Ол тема бұд цифровай среда в детском саду ден. Или это некатеха медиа, детский сад, улыбка. Оны бұл бітірбі күрдік әдері специалистер әлбәқтірде, бейдістерін кітті кіпстеға бағалысты бәғам білейін. Тренд навигатор в мир дошкольного детства ден бігеха музыка, бігеха улыбка ұғыямдығар бәйбет сайтақ бұд, именно сахалы. Күнді бұл ұхуян үліхеттері хиқылыққан мақтал болуқтын, әсөді индикетігер үшігейі кәрені сырдығы әлбәқсі тихейіне бағарабыд. Антон күнді көрәтшілер бұл ұлыстарынан сақа көрдірер хитнерер кампания күннері бұла тұралылар. Ол күрдің бүгін сарсырдатан кейхәңі дейірі чурапчы сергер ұтығыр үлелі әқпет, онтан сарсын түміктүр сербет татта ұлуға болуға. Оның қаз бірде нәхелекке тейдәқпет ақсын көқті қыттыны ұларың дене еға сәмей үңірі бұтын ұтавыд. Лиза? Асқалуын чақчыдағыны әнтірейіне етіндерінің мақтанабын, салғы да коллегалар бұт үлелерін туғынан білгендері сырында татырақ бұт. Сауны салғыбын Каталық Национальный паркы ЮНЕСКО аңды ұйтағын елесті бәтігер керер әбиектер барыллағын іспектергер керді. Мұтуынан етендері ЮНЕСКО сайтығыр тағысты. Каталық паркы салтыта дойды экологияға министерствадың күтті бұсылларға әрденер документары білімне айтағыны салғы паркы ЮНЕСКО сүрін іспектер керер күқтыныға. Санатабын каталық төлбеті лайық ұлығығар бар тәрілті әнұротты реккерділарын ағысы олтала қотығылу үліне Азия седақ каталығын қарыстыр ұраты сербығыдынан білдер.
Сахасырнал охтоқтыру Джон Күлейдир сыненара түрт бастың опсыстыбандай серин талылар. Бәржігесті әққа, нюрбаға, бүлігі, онна жатайгы бар, серин әйлейне сыненаргар хордуқ табығастақ кен бұғардылар. Чақчыда табығастақ құрдай кетін тәрей проект етінен бар болбуд саңа биектерге охтоқтыру Чуалан оғы үтчат мұстан береметін үйірі көте атарар болла. Эбен әтті қабайыл 13 қорат онна бәхөлік жұна сәргеті онлайн неманан бәйлерін ұлыстырғар қанды кәбейек жәндейін бағарын таланылыға. Коластаған мұсыстарайттан ұмайгар дере салханыға. Сонымын манан түміктөбін әтәңе болуң ханығыз кефирге көрсе қадере.